Тӗнчипе паллӑ ӑсчах, ҫӗршыври синологи никӗслевҫи Никита Бичурин ҫут тӗнчене килнӗренпе 242 ҫул ҫитрӗ. Вӑл ҫуралса ӳснӗ Шупашкар районӗнчи Бичурин тата паянхи самана музейра ҫак ятпа кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут конференци иртрӗ. Пысӑк ӑсчахӑн ҫуралнӑ кунне Чӑваш Енре кӑна мар, тӗнчипех паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӳкеҫри ун ячӗллӗ музей халӗ ҫуллен Бичурин вулавӗсем йӗркелесе ирттерет. Малтанласа эпир пилӗк ҫула пӗрре ҫеҫ ҫӳллӗ шайра ҫавӑн пек республика шайӗнче конференцисем ирттерсе пыраттӑмӑрччӗ. Вара ку ҫителӗксӗр тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та кашни ҫулах пысӑках мар конференци евӗр эпир Бичурин вулавӗсем ирттеретпӗр. Унта ҫӗнӗлӗхсене, енчен те мӗнле ҫӗнӗ произведенисем пичетлесе тухаҫҫӗ, вӗсемпе паллаштарма тӑрӑшатпӑр. Бичурин вулавӗсенче ӑсчахӑмӑрӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне кашни ҫулах тӗрлӗ енчен тӗпчеҫҫӗ. Кӑҫалхи конференцире икӗ тема палӑртнӑ. Пӗрремӗш секцире ӳнерҫӗсем Бичурина халалланӑ картинӑсем, иккӗмӗшӗнче ҫыравҫӑсем хальччен ун ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесем. Йӗркелӳҫӗсем шкул ачисене те пӗчӗкрен тӗпчев ӗҫне явӑҫтарас тесе тимлеҫҫӗ. Ҫавӑн пек ученӑй пирӗн территоринче ҫуралса пӗтӗм тӗнчинче, пӗтӗм ҫӗршывра паллӑ ҫын пулса тӑни, ӑна пурте пӗлни, ун ӗҫӗсем ҫавӑн пек пархатарлӑ пулни пирӗншӗн пысӑк, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир яланах ҫакӑн пек 2012 ҫултанпа пырать ҫакӑн пек чтени, Бичурин чтени тесе кашни ҫул ирттернӗ ҫӗрте хутшӑнатпӑр. Пӗрле калаҫатпӑр тата мӗн туса ҫитерме, мӗн тума пулать ҫак енпе малалла, малалла пирӗн ачасем, ҫамрӑксем пӗлтӗр тесе. Тӗнчипе паллӑ ӑсчахӑмӑр ҫинчен кӗскен каласа хӑварас пулсан, вӑл Шупашкар районӗнчи Типнерте ҫуралса ӳснӗ. 1799 ҫулта Хусанти тӗн академине пӗтернӗ те унтах вӗрентме пуҫланӑ. 1802 ҫулта ӑна Иркутскри мӑнастырь архимандричӗ тата тӗн семинарийӗн ректорӗ пулма сӗнеҫҫӗ. 1870 ҫулта пирӗн ентеш вырӑс тӗн миссийӗн пуҫлӑхӗ пулса Пекина тухса каять. Унта 1821 ҫулччен пурӑнса Иакинф монах Китай чӗлхине тӗплӗн вӗреннӗ, историпе, географипе, философипе, астрономипе, медицинӑпа, ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ трактатсене куҫарнӑ. Раҫҫейри, Вӑтам Азири тата Китайри нумай халӑхӑн чӗлхине, историпе культурине тӗпчес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ Бичуринӑн пурнӑҫӗпе тӗнчери историксем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов.